Pa tur nos siguidónan atraves di plataformanan di Biblioteka Nashonal Kòrsou Frank Martinus Arion otro edishon awe ku ilustre señor e ta outor e ta profesor señor Reginald Römer. Felis atardi. Bon tardi. Bon, awe nos ta kombersá tokante di algun punto masha interesante, dòbel konsonante den nos idioma. Interesantísimo. Pero e no ta difísil. Nos pone ku, ya, si bo sa ki ora bo mester usa e dos konsonantenan, ta fásil. Tabatin un momento ku si a bisa den hopi buki ku nos tin di ortografia ku por ehèmpel ora nos ta usa e numeralnan nos no ta usa e dòbel konsonantenan. Por ehèmpel diesinku promé a ta skribí ku un s. Anto a korigí e eror ei, entre komia. Pasobra di bèrdat bo ta bisa diesinku, ya. Anto dieseis, diesshete, ei nos a korigí i mi ta kere e otro uso ku nos ta hasi di ora nos ta pluralisá un palabra, E buki no ta kaba ku un N, pero si bo tin siman, ta kaba ku un N, nos ta bisa simannan. Ei bo ta haña dos N. Rumannan. Rumannan, eksaktamente. Ora tambe den sierto palabra ta kaba ku un M, ya, bo ta haña dos M. Mi sa ku señor Angelica por. Dos, ke men, por ehèmpel, duna nos un ehèmpel. Zòm, por ehèmpel, e zòm di un un bistí, e zòmnan, ya, òf e e zòmmentu, zòmnan no, E e zòmmentu bo ta yama ku e dos èmnan, si, ento e tin mas palabra ku Nos no ta mira nan asina tantu biaha, pero ei tambe bo ta haña ku, por ehèmpel, nesesario, innesesario. Sí? Dos N. Dos N. Anto, tipo di palabranan ei ta palabranan ku bo no ta haña diariamente, pero sí mester tene kuenta ku bo mester skirbi dos konsonante. Esei ta pa nos paga tinu. Sí, sí, sí. Innecesario, innatu, innatural, no, innatural, innatural tambe, in, innatural. In, innatural tambe, sí. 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 Pero tin un motibu den mi dikon? buki, den mi buki mas menshoná diferente di e e ehèmpelnan ei ku bo ta haña Kon usa i skirbi, mi ta kòrda eksaktamente na kua página, e kaminda nos ta papia di pluralisashon di kere un bista, mira si nos ta tañe mas lie asina. Sí, bo E kuminsamentu. Para ke pa nos tur. Sí. Comprende bon kico y ki ora no. Mas skirbié, mas noté. By the way, by the way, mi tin ku menshoná ku Reggie, Reginald Römer a skirbi diferente buki. Ami personalmente ta gusta esun di Bon Papiamentu den un fregá di wowo. E ta papia tokante di papiamentu kulto i kastiso. Dikon kastiso? Ami menshoná e punto esei un rato. Sí, bon kastiso ta ora ta algu legítimo, algu puru, algu limpi, na su lugá, no no bo sa algu ku no ta ku ta ku ta ya falsu, e ta e ta puru, e ta si bo papia di di kasto ta ta algu nos bisa na òrdu. Bunita, puru, limpi. Esei ta castizo pa mi. Castizo, castizo. Ya, e palabra ta profundo. Castizo, ami pensa riba castizo, bon, hunto cu culto, e dosnan ei, mi ta pensa, laga nos bisa, un hende cu ta El a, el a, el a, el a crece den conocemento, pero e ta pone atencion pa haci e cos corecto. Sí. Bo por bisa simplemente ami papiamento corecto. Sí, y nechi. Sí. Culto ta nechi, na ordu. Esey ta culto. Civilisa. Civilisa. Esey ta culto. Mi a pone tres punto. E tabata papiamento nos idioma bibu, Sobra meneer bo mes a menciona den bo introduccion nos papiamentu ta dardu, si? E ta e ta asina bunita cu e ta e ta pone bo curpa move. Anto bo ta haña e parti e bibu, e parti culto cu ta papiamentu na ordu, nechi. Nivel. Sí, na nivel. Anto esun castizo ta, el a scribi aki den, anto mi ta les'é pa bo. Castizo, ei nos ta presenta e caracteristica tipico di nos pais. Caminda nos hendenan, nos cultura ta resalta. I mean, e ora bo ta, bo ta mishi cu bo identidad. Pa mi esey ta interesantisimo y, y ora mi ta papia di papiamento mi ta sinti mi den, den, den un ambiente asina dushi, mi ta bisa caramba. Y un, e ta un rikesa ku si mi kompar'é ku otro idioma, ya, mi ta bin bia ora mi ta papia un hulandes, so koud, so so, pero nada kontra hulandes, pasobra mi ta stima hulandes, mi ta stima tur tur idioma, spañó, franses, ingles, portugues, pero e papiamentu tin algu ekstra. Nos ta papia di nos reduplikashon, nos ta papia di e e forma di entonashon, e otro parti di di karamba, dikon mi ta bisa Jeitu. E, e, e sonido kaba jilea. Ya kaba tin kabo den un, un, un movimento di bo kurpa. Tipo di kosnan asina ta pone mi, ya, Namorá. Sí, hopi hende ta bisa bo ta loko. Sòpi hasi tan, tantu kos di lokura, pero mi ta bisa mi por yuda, e ta, e ta, mi ta sinti mi masha dushi mi. Ta parti, no? Parti di nos e ta. Sigur, sigur. E parti di hulandesismo, nos a mencion'é den un di e tomonan interior, anterior. E hulandesismo ei, kiko a pasa? Kiko a pasa ku nos idioma? Nos a haña nos ku e hulandesismo. Bo sa Antoine, nos ta, mi ta nombra varios biaha e Nan ta yama nan e Nestornan, e esnan ku a dediká nan bida na papiamentu, a bisa te esnan ku a bai Hulanda bin bèk, nan a daña nos nos papiamentu. I ya, Antoine tabata masha fuerte mes i algun biaha ekstremamente fuerte. Pero e ta kier a yama nos atencion, pone nos pensa pa no copia y daña nos papiamento. Diferente buki dañadónan di papiamento cu el a publica, mustrando cu no ta necesario usa palabra sin mas. Nos por fia palabra, pero nos no mester cambia, traduci un palabra manera manager, ya. Pakico mester pone manager? Mientras tanto bo tin e palabra gerente, cu ta un palabra, esey tambe ta un punto cu nos mester pone masha atencion riba dje, cu mayoria di nos palabranan papiamentu ta caba cu un silaba abri. Anto Un vokal. Sí, anto esei ta pone ku nos no ta kohe un palabra hulandes pa loko. Pasobra tur palabra hulandes, si no, esnan ku no ta fia, ta kaba ku un konsonante. Pues, no ku nos ta kontra di aseptá sierto palabra hulandes, pero sí nos mester tene kidou pa nos no kuminsá usa gezellig, eigenlijk, fijn, leuk en mi sa kiko mas. Nos tin palabra outéntiko papiamentu pa tur e palabranan ei. Un dje e momentunan históriko pa ami ku a kuminsá traha riba e parti ei di no usa palabranan inesesariamente na papiamentu di hulandes, den fo'i hulandes, tabata Dierentuin. Ku a bira parke di bestia. Mi ta kòrda esei ta hopi aña pasá, pero mester a kuminsá un kaminda. Eksaktamente. I mi ta kòrda te ainda un un tabatin un presentashon anto mi a bisa diferente persona ta papia di brandweer. Brandweer, bombero. Pakiko nos no por aseptá ku ta kuerpo di bombero? Ku ta kuadra kompletamente. Bo no ta bisa politiekorps, bo ta bisa kuerpo polisial. Sí. Te men bo ta pone tur kos riba un liña, anto no nos nos mester brandweer. Ya, ijskast. Tipo di palabranan wasmashin. No, mashin di laba paña. Anto mashin di kose. Nunka mi ntende nan di bisa naaimashin. Ya, ta mashin di kose, heru di strika, strijkijzer. Tipo di di palabranan asina, nos tin nos palabranan outéntiko, nos tin nos forma pa Traha nos palabranan outéntiko. Te ainda nos ta muri ku stofzuiger. Ya. So, bo tin, bo sa si ta ta un dje monstruonan òf un dje hopi monstruonan ku ta kana den nos papiamentu. Sigur, sigur. Pero laga nos no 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 pèrdè muchu tempu handrèm, brek di man, brek di pia. Anto break, no? Break, no break. Sí, sí, anto hopi hende ta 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 bisa mi, eh, pakiko bo ta bisa bebi, no baby? Sí, pasobra baby, e e sonido ei no ta kuadra ku nos papiamentu. Mi ta bisa sho, mi no ta bisa shou ku we. Ningun palabra na papiamentu no tin we. Ta sho, showcase nos tin. Ke men di ei bo ta splika hendenan laga nos papia di bebi, no di baby, baseball. Tipo di kosnan asina. Tin un kos, mi ora mi enfoká, bo sa, pensa, meditá riba nos idioma, mi ta tuma tene, mi ta mi ta realisá ku e promé publikashon di di papiamentu ta na dieshete shete sinku, un karta ku un señora ta skibi na su kasá. Sin embargo, nos idioma e ta bieu, pero e ta hopi yòn. Apenas na 2009 Papiamentu a bai skol. Te men tin 14 aña so ku nos ta batayando pa pone un, laga nos bisa, un body, un kurpa, bisa esaki ta papiamentu. Sí, e ta e ta bèrdat un idioma hóben, yòn, pero masha masha dardu, manera Pierre Lauffer a bisa, i i esei ta pone ku bibu. E ta e ta krese, e ta e ta duna nos forma pa komuniká i na mi bisa bo ku pasobra nos ta papia papiamentu nos por ekspresá nos sintimentu i hopi hende no por no ta dominá hulandes e tempu ku nos a lanta ya nan ta keda ketu nan ta bisa nada. Awor aki bo ta haña e muchanan ta mas ekspresivo, nan ta duna nan opinion, ke men di e ta e ta algu na su lugá. Danki Dios. Danki Dios nos por anto nos komo mas grandi mester sigui duna man yuda pa e sigui bona i duna fruta. Sigur sigur. Danki señor Reginald Römer. Otro edishon ku nos ta tene awe pa nos siguidónan. Biblioteka Nashonal Kòrsou Frank Martinus Arion ta gradisí bo masha hopi mes señor Römer pa duna nos tur e informashonnan aki i nos siña bira mas sabí. Danki. Na òrdu.